Ma, turn your back. Happy Mother's Day. Oh, edible? Haan. Nga edible? Aman. Edible. Puyo tayo sa Aman na. wish na pa. Sige. Ipangag ko ito wish ko. My wish on this Mother's Day is for my G and Miley to think maturely, to speak to me kindly, to love me more. Mas iso dati bendisyon am apo nga siya. Ngam ikanak ti strength nga manghigayad kanya datap no. Mahalis to, May ma. guide ko ida. Kit ni Mat. Deta nga Mother's Day kat dapat na anos ka kat Mother's Day ron. Happy Mother's Day. Yan. Thank you. Kiss ko. Kanang nga rodan? Kiss ko kayo nga Rodan. Thank you. Kiss the mother. Kiss okay. Alag, picture nga na. Ano Domingo pa ilang sa? Wen, Domingo nga marunong nga rod mo ta. Ay, marunaw? Kasi data frosting na. Oh. So, edible ay ta? Wen, alangan. Inaramid ko nga rod. Data tea glitters na. I'm sorry, but I'm not fond of sweets. How is that? Just Kanak man. Kanak man. Kanak man. cookies. Kanak man. Grabe, Thank you so much for naramid your effort. Ano Oh my God, I'm so shocked. Amin kami nagaramid para mang mamang mi. Oh. Thank you, Taste anak ko. Taste test, kabayan. Nakapinpintas ka nung Wait. nasweet ka, anak ko. Thank you, anak ko. Wait. Welcome. Oh. Oh my God. Look at you, pa. Natanggal. Oh my God, yes. Yes.